land ioto neu hwylio tir yn Gymraeg? Mae mwy gloedd yn ti, meddwl. Ydy, mae yn dwi. Yn syml, yn lle hwylio ar y dŵr, hwylio ar y tywod. Allai dychmygu fy hun yn mynd rhwystredig os fi ffili wneud e. Felly bydd rhaid fi jyst trio cael bach o ymynedd a jyst mynd dow os ti gallu ar y traeth yn y gwynt yma. Poeni, dim stopio. Dim arall, ond dim stopio. Lwcus i Scott a Lowri, mae rhywun wrth law i'w helpu nhw stopo. Yr arbenigwr Rod Bowen. Bore da chi doi? Rod, Siwr chi? nes i cwrdd â ti. Nes i cwrdd â chi? Neis i gwrdd â ti hefyd, Rod. Beth am hwnna? Blocat. Y beth? Blocat. Blocat? Blocat. Chi eisiau treial helpu fi cael ei degili? Dwi'n dim moyn, ie. No, fi'n apus. Fi'n apus. Gweld y pishin yn? A mi hwnna fe. Na ti, hwnna So, pa amser ti'n neud hwn de? O, beth i 10 mlynedd? So ti wedi cael unrhyw anafiadau? Dim byd o werth. Oce, mae'n byth da, Scott. Na, paid fawr so mewn. Dyna'r cart i chi, mae hwnna'n barod. So na'n unig beth eisiau nawr yw'r hwyl. O hwyl o'i seil ydy? Yw'r seil, ie. O hwyl. Hwyl. O hwyl? Ie. Mae'n hapus. Ie, O hwyl. Yr hwyl, y hwylus. Spot on. Na ni, barod i chi mynd lawr y traeth. Scott, sy'n mynd tro gynta. Go eich han. Neu hwnna ti. Reit, hapus. Ti'n edrych yn gyfforddus? Sa'n siŵr os yw e'n hapus. Reit, bant da ni! Gweithio os ti eisiau unrhyw help. Dymo! Na i ddod i syfio ti. Reit. O, fi'n mynd. Na ti, Gai bye! Scott! Hei, Lowri! Helo! Fi'n mwynhau! Go! Bydd y job yn iawn, i cael ei bant yma nawr. Dyma bach yn gwynt yn dod na'n. Ti dechrau mynd yn fwy... Ti'n gallu gweld yr hyder? Mae'n total natural. Ydy. O, bril, mae'n bendigedig mas fyna. Fi'n hapus iawn. Fi yn gael hwyl gyda hwyl. Good. OK. Popeth yn iawn? Right. Ei, ti edrych y parc. Ie, fi'n edrych. Be maen nhw'n dweud? Oedd y gia, no idea. Ie, OK. Ro pwl bach i fe, a bant y ti. So, oi. Gade allan ti'n bach. Gan bwyll, Lowri. Sbwar Da o. iawn. Gosh, ni'n mynd y gloi. My... Ni'n mynd y gloi. Pryd mae'r gwynt yn dylal ti, mae ti wir hedfan. Di mynd. Nawr mae'r cobwebs wedi cael ei clerio, rhaid? Ie. Chi'n barod am ras? Bant y ti. Ti'n dechrau? Dyna ma, fi'n off. Roi, ei bwysio ti nawr. Diolch. Hei! Sôn am deg, Scott. Sôn am deg. O, fi'n mynd tuag at y camera. O, diar. Gyda 2 seren o'r byd chwaraeon, wel, mae rhaid gorffen gyda ras.